asaphunzire koma you're able to accommodate, you're able to balance up. Chifasa azimayi ambiri amene ali ophunzira ali ndi anyamuna osaphunzira. Ndochepa. Nthawi zina simwina azimayi amene ali ndi anyamuna ophunzira kwambiri azimayi osakhala ophunzira akumana ndi nyengo zozikulu kwambiri. Ena tachatuma khandi ma readmission program, boma linabwera ndi ma readmission program cholinga kuti achose mavuto ati. Achose mavuto awo kuti amayi amakumana akakauta kwati wandamuna ophunzira kwambiri iwo sanapite ku school. Ndi amazuzidwa. Kwambiri samunena they go for those who are well educated. Akamabwera kwa iwe amabwera kwa iwe ngati ka spare wheel, basi iwe you don't even speak out, you don't still fusaso. So ukakhala kuti nawe so waphunzira olapange zake zomangoti ineso I have something to do. Ndiye tipemphe azimayi kuna kuti tikufuna amaphunziro ngati ino amene mungasinthe zinthu, amene mungachite implement, amene mungachite transfer your knowledge into actions. Ndiye timene tikuzifuna suna kuti school ndale nza anthu osaphunzira ayi. Ndiye chifukwa cha zimene aja kuti pride imene ali nayo oti inapita ku school. Ndiye they feel that imangofuna kuti ifeyo achose pride imene ali nayo abwere athandize mtundu wa Malawi, apangeso akhaleso ma role models kwa asikana ena amene akuona kuti sizingatheke kuti angakhale nawo mundale. Ma decision ma problems amene akumana nawo kuti aphunzira koma mwina sizikuchita bwino ku ntchito. So amene angakunenere ni ndani ku ntchitoko ambiri kuti alembedwe ntchito ndi kuti they befriend themselves, akamena kuti apromotedwe they insinuate themselves kuti akhale down kuti achite promote. No, when you stand up and make decisions muziona kuti kodi apapa let's promote in merit. Osakhaonera kuti is just closer to me because anthu ambiri tikakhala kuti ma decision making intilipo anthu ochepa azimayi ochepa azimayi athu ngakhale muzintchito azikumana ndi mavuto osiyana-siyana. So come out from those offices and make decisions and be in the transformating leadership kuti tikhale kukundale azimayi ochuluka. Chifukwa mavuto amene mwakumana nawo muzikachita so implement ku parliament kuti tifuna tikhale ndi policy, tifuna tikhale ndi policy. Azimayi ambiri amene anaphunzira akumatha kukwatiwa koma ndikumalandidwa chuma chawo. Mavuto amene ajatha bwanji sangathe ngati simutenga nawo mbali kupanga nawo ma decision ku parliament, kupanga nawo ma policies ku parliament. Ma zimene jazitha mukapanga nawo tifuna policy. Ana ambiri awukhala in the persons in trafficking. Mavuto amene ajatha bwanji kuti anatha kumakhala traffic. Inyo ngati amayi amene muli anabereki ngati simpina nawo ku parliament kupanga nawo malamulo okuti titeteze ana amene azikumana ndi mavuto osiyana-siyana. Ndiye mavuto ngati amene wawa one lack of resources. Anthu amene kuti ndilibe ndalama ndesingapange nawo ndale ayiso khalidwe ndi chuma. Muli pompo mayi kali ati ndikhale ngati ndakudulani nthawi zambiri mumakonda kunena kuti penanso kuti mzimayi apange ndale is how she carries herself. Yes. Ndikudziwa kuti pano pa program yathu akutsatira ndi amayi ochuluka kuti sono mwina ali ku nyumba kufuna atayimira kapo kansala kapa tangoti unikirani pamenepa mukati how you carry yourself matanthauza chani? Let's say kuti kumalo kumene iwe kukhala uli reachable, accessible, friendly kwa azimayi anzako. Azimayi aja kutenge kuti tapeza nzathu mwa Patricia. Ukafika pala asikana cheza nawo ngati nawe sunisikana. Koma you are in the 50s awali ma 60s 20 30 cheza nawo. Ukapeza pale akulu cheza nawo so ngati akulu. Afikirike ukhale nawo open kuti ngatali ndi nkhani akutani be akuuze kuti komaro ndimakufunani ndi kuti wamasuka chifukwa iwe sonantani unamasukira. So ono ngati meta valia gogoda mayi ndeti pite kwa nkando atifikira azimayi anga aiso koma kwa nkando kuja tivale ujeni masapato zambiri za flat zongolowesa phazi chisilipa sichachikulu chino chitenje chako pamenepo ndiwira yako kumutuko kupita amayi muli bwanji useka nkhani zanu koma ndiye mwaso watu ngakhale mwina ngokumana nawo kumene ayi mwasowa ndinu ayi mwasowa muli pakombopa ndibwera ndije nawo ukamadusa muja mache boy ndakuona ukuja ndikubwera tu sima ilipo bwerani utakuimaso kuti nzako ujamve kukoma kuti mpaka na mayi kaleta nabwera pano kuima kungotema nawo mbayi moze 2000 kagule matemba madzulo uje nawo amene ujayo nkhani ikhala yanda yaiwe kuti koma Patricia naima pakombaka azungulia nyumba jayang'ane pena kamena kutusa mphasa ola kutusa stulu kuti ukhalire apaza wakhala kale paja pakonde inu zimene zimungaje kuti ine ndachokeraso kumizi ndesi josaja panchani ineso tundu wako nkono chimene tinsaje cha mchani zinthu ngati zimene zija. So ukhale ndi listening,
yokuti anthu aja wamve, ukhale ndi maso ona zosowa zawo ndikuachitira chifundo endi waonese mano. Ngakhale posafunika kuti useke, wasekerere kuti nawo samve kuti koma ngati yakundisekera ndi chokuya ndi kuti ndikuire ndi yani. Even if utadziona kuti koma uyu amakunena, pretend as if you don't know kuti uyu amakunena. Ndimati mauza azimaje kuti even if ukudziwa kuti pamene kupanga ukasonga mudzi mwe ukapanga sonkhano amuna kwa kugona kuti akunyenga momwemo. Iwe pretend ngati sikudziwa ngomusira Mulungu kuti ambuye kufuna kwanu kuti kuchitidwe. Azimaje amachita so manyazi okha kuti kodi iye imwina sakudziwa kapena zakhala bwanji. Ndi amaziona soka kukhala ndi guilt kuti koma ine ndikutani ndikulakwisa. Nzimayi yidwa ine kuti akudziwa koma waonesa kuti sizikunta. So ngati sizikumvuta kodi munthu amene ndikwenda nawo jadi munthu kapena ndi mavuto naye ngona kuti ngomulandira mavuto aje bwanyi ndingomubwezera mavuto akewo akuona kuti iweyo you are so friendly, you are able to smile even kwa ma girlfriend yakeyo, you don't even care. Kaya uli kukwaya kuimba nawo limozi kwayayo, kaya uli kugula mayi ukana ugulimozi la mayiwo, nothing, you pretend as if there is nothing. Sometimes you have peace of mind. Remember when I was the Minister of Gender, I keep talking to the women to say, please have faith in yourself and pray because mamuno jopasa ni Mulungu. Komasa pamene kuna kuti tentimirire sitinafune toka Mulungu atinongoneza. Timuze Mulungu yemweyo kuti inete palibe chimene ngapange opanda ino. Mwaona kuti ndilibe china chilichonse. Komanso mwaona kuti ndikumana ndi mavuto ndikusirani ino. Komanso you've got to pray for peace of mind. When you pray for peace of mind, ngati zibambwe sadziwa ukwati umakhala kuti wathakali koma kumana ngati ukwati ulipo utathakali koma because the woman is having what peace of mind. You don't even ask, you don't even dwell much on whatever he does, you just move, you take your life. Uziziwabe kuti awatu angobwera kumene uzionaso zovala zimene ukuachapira mapanta amene ukuachapira yomango zokuti awatu kumene kunagona iwo inaliko. You don't even ask, you just leave it to say ambuye kufuna kwanu kuda kuchitidwe. You live in that life. So azimai, please be reachable. Listen to the problems of the other women. Ntawuzambiri ntamene jayo ineso ndi director of women. Azimai mabwera ndi nkhani zawo. Ndikumana ndizi koma ndika ku school kuti do whatever imene akufuna kuti mupange. Cholinga ananu atani aphunzire kuti mavuto amene mukumana nawo ananu asakumane nawo. And nkoti mena paja kuti women, they've got to be their children's friends. Azikamba nawo nkhani, azauza mavuto amene akumana nawo, aziona zolemba kuona ine ana ndikamathandiza ku school fees nimana kuti tizigawanani ku school kwakulipira 160,000 inu mulipira bwanji kapena kulipira 120 ine ndilipireka 60 pezani 60,000 cholinga kuti mwana uja akabwera ku school mayi uja khale ni nthawi yocheza ninda mwana wake azimuuza kuti somano tu awakutilipirira wanawo so ndi mavuto wako ndifuna mwananga ulimbikire because ngati sugawana nawo kangopereka 120,000 yoseja makolo jamangona ngati ndi ndalama zambiri zoti aone kuti mwana wako kulemba chani zoti mwana wako panga chani. I give examples of Kafed. Kafed was paying bicycles, school uniforms, school fees. Kwa mapeza kuti anaja makwera njinga au mapeza so zibwezi kuti konko kena kwa mwana kulipirira china chilichonse kwa mwana kutenga mimba. Amene alibe china chicho saja akupeza kuti akulimbikira. So tikakhauri tikugawana zimene zini makolo makhani mtima okwauza ana waja. Chisanzo chachikulu mulangizi wankulu ndi amayi kwa mwana wamkazi. Mulangizi wankulu ndi amayi kwa mwana ngakhale wa mwamuna. Ineru bambu yako ndankhaza kuopya, don't dare, don't even do it. Nkhaza mena mapanga bambu yako usakapangire mkazi wako. Ukhale chisanzo unapita ku school imene ikupangisa kusinthika kuti usakapange nkhaza kwa mkazi wako. Komanso kwaza kuti asopana naye ndupita mpite ku school ine tumakumana ndi 1 2 3 4 5 koma I'm doing this because I want you to be well educated. Ndena limbikirani maphunziro mukakhauzidalira pa inoka mamuna anu akulemekezani. That's what we do. Chabwino. Ndezi mangofunika nzimene zokuti amayiso malayimulo timo 52 mukapita ku line pa 16 September pano ndikukavotera nzibambo sapano tu timakwera gali moto ya mayi MP azimayi sanga kugwire bere akugwira nchafula komanso MP azimayi mukagona nawo nyumba imodzi akuza kuti asendezani kuno ayi mukasambasa ulimozi akutenga foto ajambule akaike pa Facebook ayi musamba mugona mungamba nkhani ata mwakuyangana kuvala umuyanganaso nzimayi za kwa kuvala nkhani za pali batenga fono kajambula kuti awa mayi amaoneka zoteza tapera mukavotera mayi mukakwera galimoto ya ulere pomwe mukakwera galimoto ya nzibambo azitamizira kusintha magiya ngati ili yamanyo mkono uli pachani uli pa nchafula kena kwa akuza kuti kwa yani 10,000 day kama kupasa 10,000 day nayo anena mawu
koma kunyumba kuja kudya chiliko programu ya abambo ndio tani koma edi MP atolepekezeka ya munotu tili mwanthu awiri UMP ndikusonkhano koja ndikuti akamapasa 10,000 mazulo ukayilipira akamakupasa salu Mario mazulo ukayilipira akamapasa t-shirt kwa maya upasa t-shirt sakugwira mwendo sakugwira bere ugona naye peacefully and nzimayi azibambo kose mwe muli ino mukavotera nzimayi is ndi mlonda wanu wazacha akazanu chifa muzika ati akazanu azikane nzimayi ameneyi popanda vuto lililonse koma kuti mukavotera nzibambo kumene kwapita akazanu muzena koma munagona chonchi akamati afuna akasambe muzena lukasamba chifa chani mazulo nosuta susamba yonika kuti mukhulupire kuti kodi ali bwino kapenayi koma mukavotera nzimayi ayenda ndakazani even 2 days abwera ali chani ali bwino nothing you worry about uziwa kuti uyu anali naye limodzi so nzimayi ni mulonda wa azimayi anzake kumene kulikonse and I don't think azimayi angakhale ndi zibwezi zawo kuti anene kuti amuna wazena kuti munali ndi abambo aja macheza chani nekuti ndabwezerano I don't think so kapena ngati kuti azimayi 10 maybe it's 1 out of 10 koma azimayi ambiri they are so faithful komanso akamachoka ku parliament azimayiyo every Saturday Friday akuthamangira kuti akaona amayi akaona ana ndi bambo nde chonde pa 16 September pano takavotere na azimayi amene ali mulonda wa azimayi anu manyumbamo amene ali nthandizi wa ana anu amene ali nthandizi wa inuyo kuti azibambo ambiri kuti anthu akumakhala mabawo akusowa kuti apanga chani akavotera nzimayi ona kuti kodi ifeyo kuti azimayi kumana ndi mavuto wanchifukwa chani amuna osapanga chichonse kodi abambo kuti apange chichonse apange chani so they will meet with those men what is it that you want me to help you athandizira amene acha ati mapanga zakuti timapanga zakuti komanso azimayi tikulimbikiseni kuti ngakhala tanena kuti ayi azimayi alibe mphamvu mwauze kuti ayi ng'ombe yetu imene imakoka ngolo imakhala yathazi imene yathenedwa chifukwa ng'ombe yosayithena kuti uyipase imangirire chimanga ikafika nawo kudera sikafika nawo ima pamene pali ng'ombe zake izingozungulira pomwepo koma ng'ombe yothena imanyamula kafika nawo mukapasa chituko cha madzi cha masukulu cha zipatala cha misewu chakudya ikafika nawo ikapereke chifukwa ng'ombe yathenedwa ilibe china chonse chimene chingathe kusirira izingothamanga kukatula katundu amene watani wanyamula iyeyo paliso nkhani ina yoti amayi pa nthawi ino ya kampeni amapanga promises zinthu zambiri zomwe akuona kuti sakwanitsa mwina zonse zomwe zimapangitsa kuti anthu azibwerera mbuyo kukavotera amayi amene ali ku nyumba akutsatira pano ndi mashado komatu kuli iyayi ndikumangirani masukulu koma ndikugulirani mapoto kodi kulonjeza kwambiri ngati mzimayi kumakusokoneza bwanji kumasokoneza chifukwa kuti nthawi yokuti upereke sipezeka komanso mwina ukawina umakhandiza mbiri zokuti uzione chimene chimangofunika kuti uone kuti kodera kuchifunika ndi chani utakwauza zinthu zitatu zimene kuti uzitani uzikwanisa mwachisanzo masukulu aliko zipatala ziliko mwina pangosala malo awiri ukapita kumene kukanena chimenecho ndio make sure kuti chimenecho uchitani uchipange komanso mwina misewu sili bwino nena misewu nditani ndipanga komanso pano kuti tupanga campaign don't even dare una kuti ndiononge ndalama zambirimbiri kani sewu tangochita field tapeza na chinyamata youth in development kwirire mwapaso kuti apanga chani anthu azidusa mwabwino kuti nzapanga pasogolo komanso amapita ku nsonkhano umachokera kuti konko manifesto yako munthu kamapanga umakhala kuti manifesto wachita research kuti anthu akusowa chani so manifesto ajachokereswa kumuzi kumene chikusowa ndani chikusowa anthu ndi anthu akusowa zinthu 10 don't say the whole 10 zinthu zimene anthu akusowa koma prioritize ma short term ma medium ma long term komanso ma priorities amene akufunika ndi ani ndoti wachita range into 1 to 10 1 2 3 4 koma zofunikirazo ndoti uyambirano take the first 3 ngati kuganiza kuti utsakuzikwanisa zitatu zimene anthu akuzifuna kwambiri akuvotera chifukwa anthu akuzifuna zimenezo utha kunena zinthu zina kuti akunoko ndi ubwereserani sitima ya madzi koma nisinja omwe kulibe ndiyo amakadabwera kuona ti mauza azimaja
ana wina zana mwapangaso wina nanuso bwanji mufuna titani ukamapasa ena zinakuloma ndi wandinenera koma wandita wakupasa amata iyi bola wanene koma bola wanditani wandipasa ndekuti akukutani akukudziwa ndi chimangofunika chimenecho kuti don't promise things which you don't have. Promise what you have and you're going to do it and you need to do it. Chimene utalonjeza iwe tikawinaso amayi kuti tinalonjeza zinthu zitatu, fight hard that you've got what to do it for sustainability. Yana kuti amene akuthandiza kudera kuno ndakuti amene pa admission program kapena retention program sivuta kwa amene watani wathandiza anthu amadziona kuti ifeyo tilibenso nthawi kuti tikangane munthu wina ife tapeza ife ndiuti endameneyi pa nthawi ya mavuto afikireni. Sungafike mwina mavuto onse amene akumana anthu kudera koji koma mwina utafika uko kwina mwina kungothandizako chithandizo koma amadziwa kuti munthu amatitani amatifikira. Ulire nawo kuseka nawo limodzi ndithudi. Oxfam akuthandizira bwanji kuti amayi amene afuna ayimire akwaniritse masomphenya? Oxfam ikuthandizira motani? Oxfam akuthandizirako kuzingapo kumene timanena pacheza UN Sustainable Development Cooperation Framework. Akuthandizirako mwana akuthandizirako education and training. Ndio upanga zama training ngati zimene upanga awupanga nawo training. Awupanga nawo so the community engagement. Akumakumana ndi mafumu ndi anthu kumizi kuja ndi kumangulisa mayuja kuti ifetu sitingapange china chilichonse kwa munthu wa mwamuna tipanga kwa mzimayi. Nde takupangira ni makalinda awata aperekako njinga izi komanso tabwera kuti tikambe nawo. Those are resources zimene akubwera kumpangira mayuja msonkhano. Komanso kumathandizira nkhani ya gender based violence pamene zimene azima
wina muthandize namene samadziwa kuti ndinofunika kwa mukana kuti awasana ndithandize sindikuthandizani mukuchepeserabe mavoti anu pa maprimary mwakumana ndi zovuta zotani zimezo ziyiwaleni ngati mmene munayiwalira nyengo zimene mumadusamo mukachembeza muyiwale sonse kupangani chipongwe mukayiwala amenaja mulungu azakukuzani ndipo muzayenda chisogolo ndi mphamvu zochokera kwa iye komanso ndi upangiri ochokera kwa iye mwini wache na malenga amene anakulengani inu ndipo atakulengana anati zili bwino ndi ngati mulukana kuti zili bwino pokulengani zikanika bwanji kukhala bwino pamene mukuyimira kukhala kansala komanso pamene mukuyimira kukhala phungu ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri